Godmorgen. Qangamita, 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 qangamita. Aamma oqarluleriasaa. Massakkut una kamera imaajarlugillu, qillarissarlugillu pigikka, atortangaarakkit, salilluartarsimannginnakku salitassanngorsimammat taavalu Esibotnikkut vloggertut aamma isiginnaarikka. Opladerissannik una ujaasigama, opladeriinnaq bærbarinnut, una opladerlersorfia ajortissimagami taava Humac-imi nassaarivakka, allat takunngilakka suli qanoq akeqarnersut. 650 kroneqarpoq opladeri atortagara, issaa, 650 kroner. Tupigilaarpara taamarsuaq akeqarmata, Notabenikkunnut alakkaagaluarama soorunami allassimasoqanngilaq, immaqaluunniit pisiassaanngilaq. Opladereeruminaattorujussuugami massakkut bærbarera. Ilaanniluunniit vloggit imaluunniit ilitsersuutit killorniarlugit qinngarnartorujorujussuusarami, ilaanni batterilersunngiivittarama atorsinnaanngivillugu. Taamaammat pitaartariaqarpunga. Una artaatigut ajortissimagami taava iluamik naqilluaqqaarlugu uunga tungaanut iluatsissinnaasarami taamaallaat, taamaammat nassaartariaqavissoraluarpunga. Arlaannik pisiassaqarnersoq ilissi nalunngilisiuk? Nalunngikkussiuk pitaarusuun. Ujaasilaariarlunga aamma kamera aappaa una. Ima salissuara, linsia salereerpara massakkut. Kusanartorujuk, taava kisianni aamma skærmi salikkusukkikka. Sualummik una vloggerlunga atortagara kusanaattupilupilussuugami imaluunniit salitassarujussuugami. Londonimiillaraanni. Slitserikkaakku killornikuusakka immaqa 10 kingulliit. Massakkut bibliotekki taanna pingasuinnanngoqqapput. Taava kisianni marluinnanngorput. Allat killugassat tassaniipput aamma, kisianni YouTubemi saqqummertussaanngitsut. Se aappaa saqqummertussaanngilaq, aappaa snescooterertoq. Taannaluara soqutigissanerisi, kisianni YouTubeinnut siullerpaamik ikkutissuara, taanna qaqugu pinerpoq. Immaqa aputeqalerpat asuki. Aatsaannguaq isumaqarlunga vloggerlunga sunaaffa qanoq, immiussilluni toortagaa toorsimanagu qangali vloggerama kiisa paatsiveeruttalersimavoq. Banaani ammarnissaa internettikkut ilikkarnikuusara pussullugu. Ja. Itigalerpara. Pussukkaanni imaasiinnarlugu. Taava aamma internettikkut atuarnikuuara. Banaanit tuleruit kinaluunniit isaatigut isigissanngilat. Ullaakkorsiutiginngikkakku, Julianakkut isiginnaajutigalugit. Inequnarnermik taakku usi aamma ippassaq kammaginerpaasara panissaarami pilluaritsi. Qanoq angajunngortoq nuannaartigaa, haa? Angajunngorluni nuanneq. Eqqarsaatigilluarlunga assut qasorpasittalertunga. Nalinginnarlugu nujaqartalerpunga. Tassami ima ulapitalernikuugama, qanoq taassuma sanigorsiusallunga immaqa taamani taagaanni ullormi 2-3 tiimit Kiaguttarlunga sinissuartalernikuuvunga issorujuk. Hej. Hej. Nerisassarniareeravit? Uannut pølsemixi. Okay. Paartuliartulersuarlutit. Okay. Naamik. Ajunngilaq. Nerisassarniarniaraluarama illigisannik. Apuutileriallartoq uanga qaqortuliartussaq. Uffa nammineq. I'm so sorry. Qaqortuliartuinnarniarlagami. Uerinartumik takorusukkaanni, spillerusukkaanni. Imaanngilaq siuakkut kisimi spillertartoq. Aamma uanga. Ilaalanga? Ja. Ajorsarpit? Jep. Mumingaasannermaguna immaqa sinilaalerpugut. Spillereerluta, en time spillerunarpugut. Ulapittalernikuugama timera atorlugu assut sininnartoq. Oj, oj, oj. Kiisami iter. Naapeqqilliorama. Akorpaluppaanga vlogge. Anisigama. Uissanngoriilippunga. Ajortikkaluttuinnarpara sunerpara massakkut 5G isiginnaarippoq. Ukiut 15-nngortorsiortut. Soorujooq. Nuusassannik eqqarsarujuk. Uanga spillillattaarujuk. Igaqilanga. Iganiarit. Ajornanngitsunnguaq. Millioner. Illinnarnerupta. Fast food million bøf. Pisinialerpit kisivi? Lars. Silaannarissaaq. Naa. Anerusunngivi. Pissaqarpunga suli. Okay. Qanoq? Takassaq. Takassaq? Kissalaarti. Nammineq usiinnassuugut. Ja. Aajuku nerisavut. Mamat biiloreqanngiinnaramik. Puior. Ai, biilor. Nuannersumik oqaasissaqarpunga. Inussivimmi arfininngorneq sapaat marlunut inussiviliartussaavunga Beauty Boximiissuunga. Tassanilu naapissinnaassallusinga naapikkusuttorujorujorujussuuasi alakkaaniarisi takorusuppassi nuannertartigisoq naapillusi. Neriullunga eqqaamassagit arfininngorpoq sapaatiuppallu. Beauty Boximi erhvervsmessertoqarnerani Inussivimmi. Taavalu massakkut vloggi tamaanga killikkallarpara peqqiilliornermut, qiilavallaannginnermut, ullumikkut susoqangaanngilaq. Kisianni vloggillattaarumaarpugut. Neriuppunga. Wow, neriuppunga. Qiillanninngoraalerut neriulluta. Ima suli silatitsinni suliaqartarput, suli nipeqartarnermut immiussiniarluni ajornartorujussuugami, kisianni vloggillattaaniarsariumaarpunga, ajunngikkisi takoqqissuugut. Qujanaq isiginnaaravit. Bye bye.